Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv hais txog dab neeg, tab sis yog dab neeg qub qub puag thaum ub lawm, tej zaum sawv daws twb hnov lawm thiab tab thov txim ntau. Es peb sawv daws los koom mloog txoj dab neeg no thaum peb mus rau thaum xaus saib nws ho mus li cas. Puag thaum muaj ob kwv tij ces sawv ntxov ces tus tij laug mus rau nram tsev ces mus hais tus kwv tias, Kwv, kuv tuaj qev es koj lub kaub mus ua mov rau ua nim no koj niam hlob noj, es koj niam hlob yug tau ib tug me ab tub. Ces tus kwv hais tias, Ua, kuv tus poj niam, koj niam ntxawm yug tau ib tug ab tub thiab es wb yuav ua plig tag kis no na. Ces koj nqa ua nim no lauj kaub mus ua mov tag ces koj rov qab tuaj peb ua plig. Ces tus hlob nws nqa lub lauj kaub mus txog ces mus ua mov rau niam hlob noj ces nws rov hlo tuaj. Tuaj koom plig ces tias, Neb tus me tub neb hu li cas os? Tias, Wb tus wb muab hu ua me Nuj Koo. Ces, Ua, hu me Nuj Koo no ces no ua kuv tus ces ntshai tag kis kuv yuav muab hu ua me Nuj Toog thiab no. Ua li mas ob kwv tij xwb ces hu ib tug me Nuj Koo ib tug me Nuj Toog no mas. Ces tag kis tom qab tseem mus koom plig rau pem uas tus hlob tsev, ces tseem muab tus me pem hu ua me Nuj Toog. Ces tus hlob nws ho tua qaib ces ho muab tug poj qaib nws coj los phais ua ob sab tias, Es nqa sab no mus rau uas niam ntxawm noj, tseg sab no rau uas niam hlob noj. Nws kuj sib sib hlub. Ces ob tug me nyuam ntawd nyob nyob ces nws twb loj txawj kawm ntawv lauj. Ces zaum no tsis muaj txoj hmoo ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd txawm tuag tag lawm ces txawm tshuav me Nuj Koo. Ces me Nuj Koo txawm mus nrog rau niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob na. Mus nyob ces lawv muab xa mus kawm ntawv ces me Nuj Koo ces kawm keej keej li ho tshuav me Nuj Toog, me Nuj Toog ces nws kawm o o li no, kawm o o na ces xib hwb los qhuas qhuas Nuj Koo ces los hnub twg los Nuj Koo tau khab nees ntau, Nuj Toog ces cov khab nees ces poob ces lus na ces khib khib niag niam hlob, niam hlob siab phem phem. Ces niam hlob txawm xav tau lub tswv yim phem siv kom Nuj Koo tuag lauj. Ces niam hlob txawm mus muab ib co hmoov coj los ua tau ib co ncuav ces muab do tshuaj los nas, muab do tshuaj no tuag, do tshuaj lom rau hauv. Rau hauv ib lub ncuav ces nim no ob tug lawj kiag kas los txog ces nws txawm muab kiag ib lub cev rau uas nws tus me nyuam noj, muab rau Nuj Toog ib lub. Ces muab lub tom qab uas muaj tshuaj cev rau Nuj Koo. Ces yam li lub ntuj pab na, thaum nws muab tev kiag tau ces xyov ua cas ib tug niag dev ob niag dev sib tog teb plua tib lawg ces nws lub ncuav poob nthav pem teb. Ces niag niam hlob ces cem Nuj Koo ces cem tias dab nraus ntsuag plab hlob, luag twb khwv khwv ua tau es no thiaj tseg rau noj ho haj tseem yuav muab cia ua poob lawm thiab. Ces Nuj Koo quaj quaj, ces Nuj Toog hlub hlub, Nuj Toog hais tias me kwv koj txhob quaj mog. Koj txhob quaj, cia kuv muab kuv lub ntais ib yam koj noj no ces txawm lov tau Nuj Toog lub ib yam rau Nuj Koo noj. Ces ob tug noj ncuav ntawd tag, ob tug nyob nyob ob tug kuj mus kawm ntawv ces niam hlob saib ua cas los Nuj Koo tsis tuag ces niam hlob txawm mus khawb qhov na. Nws txawm mus khawb tau ib lub qhov cuab rau tom kev ces nws txawm hais tias, nws xub hais rau ob tug tias hnub no neb mus kawm ntawv na, ib chim me Nuj Koo yau no ces Nuj Koo ua ntej os es koj lawv qab na. Niam hlob txawm mus khawb ib lub qhov rau tom kev cuab hmoov ntau rau hauv lauj. Ces nim no ib tsam lawj los ces Nuj Koo hais tias, Nuj Toog hais tias, me kwv koj lawv qab cia kuv ua ntej, mog kev fab fab cia kuv ua ntej no ces niag Nuj Toog tseem ua ntej ces nws kwv maub Nuj Nuag ob niag los ces los txog ces los tsuj ces tseem los hlauv qhov ceg lauj, ces tseem los mag nws tus thiab lauj. Mag nws tus ces me Nuj Koos dhia los hu tias, Niam hlob, koj tsis mus pab os, mus pab es tij laug poob qhov leej twg cuab hmoov nram kev es mag tij laug, tij laug sab sab os no ces hlob ces cem niag Nuj Koos tias, Es kuv twb hais tias kom los es cia koj ua ntej, koj me koj ua ntej koj mag los nim no tus hlob ho nqa tau koj mas ua cas koj yuav cia uas nim no tij laug ua ntej, es nim no tus hlob ho pab tsis tau tus hlob na. Mus mus ces ob tug muab nqa los, ces niag niam hlob muab ev los txog muab coj los qhwv qhwv tshuaj, qhwv qhwv muab tu tu ces zoo lawm ces mus. Rov qab mus kawm ntawv ces niam hlob hais no na, Ib tsam neb los na, neb los neb txoj nrad lawv cuab cuab hmoov es neb los txoj pem roob mas mog. Ua li ntawd mas ib tsam los txoj pem roob os, los txoj pem roob tab sis mas nim no me Nuj Koos ces nws me nws mus tsis taus ces nws los txoj tav tav es me Nuj Toog koj li koj los txoj uas pem roob es nce toj na mog. Es cia me Nuj Koos los txoj nrad koj mus txoj pem os. Ces nws muaj lub siab phem mas nws pheej ua li ntawd tiag. Ces ob tug mus kawm ntawv ces nws lawv qab mus cuab kiag cov hmoov khawb lub qhov rau txoj pem roob. Ces ib tsam los los ces Nuj Toog hais tias, Me kwv, kuv niam hais li ntawd tab mas koj me me koj tsis tau luag thiab. Nim no koj mus txoj tav es cia kuv mus txoj nce roob es kuv thiaj tau luag na thiab kuv thiaj mus tau no ces los mus ces txawm los mag hmoov pem roob thiab lauj. Nuj Toog tseem mag lawm thiab ces los txog ces tias, Nuj Toog, Nuj Koos es me Nuj Toog ne? Niam hlob es no ua koj hais li ntawd tiam sis wb los txog tid ces tij laug hais tias kuv me me yog cia kuv los txoj tav es tij laug mus txoj nce toj thiab txoj pem roob nws thiaj tau luag no na, nws los tsis tau tshwm no ces niam hlob, Niag tsov tom, tuag lauj. Ces khiav mus xyuas, tus me nyuam tub twb poob qhov sab sab lawm thiab lauj, tab kuj tsis tuag thiab. Ces nws muab ev los, nws muab ev los ces nws muab coj los tu tu, ces Nuj Toog kuj zoo lawm thiab. Nuj Toog kuj zoo ces caij ntawd ob tug kawm tiav lauj, ob tug kawm tiav ces me Nuj Koos txawm nyob tsis taus li, nws tsis hlub li, nws tsis hlub li lauj ces me Nuj Koos ces nws cia li muab xa mus pauv ua dog ua dig, muab xa lawm lauj ces nim no muab xa mus kawm lawm ces me Nuj Koos ces nws rau rau siab, nws mus kawm ces nws mus kawm txawj kawm ntse, nws kawm tau tau, nws kawm keej keej, mus muag hla lim plab plaws dab tsi los nws ua tau ho. Nim no me Nuj Toog ces ua dog ua dig ces mus ua neeg nplas neeg kob huam na. Ces ob niag nyob nyob tom qab no ob niag txom txom nyem, ob niam txiv ntawd txom txom nyem na, txom txom nyem ces nim no Nuj Koos mus ces Nuj Koos txawj txawj ntse ces Nuj Koos ua ib lub zam seev kawm tiav ces ua ib lub zag. Ces nws los txog tim kev na, nws los txog tim kev ces nws pom ib tug tub ntsuag txom nyem nqa ib niag ntwg hnav tsuag hnav khawb khawb hlab. Ces nws hais tias, Ab npawg, kuv yuav kuv qev koj cev khaub ncaws hnav yom, thiab kuv yuav koj ntwg hnav na. Ces tias, Ub tij laug, kuv cev khaub ncaws dab tuag thiab muaj tuv ua luaj no koj txhob hnav na, ho ntwg hnav tsuag no los txav puab koj txhob hnav txhob nqa. Tias, Thov koj muag rau kuv thiab kuv yuav koj cev khaub ncaws wb sib pauv khaub ncaws hnav yom. Tias, Tij laug, tsis pauv, yog koj hnav no ces kuv muab koj hnav xwb. Ntwg hnav los koj yuav no koj nqa mus ua koj noj na, ua koj noj yim nas xwb muaj ntau kuv mam cuab thiab. Cev khaub ncaws los koj yuav no los koj hnav koj es koj cev tshiab, kuv yuav tau los kuv tsis fim hnav os, es kuv mam li hle rau koj xwb os. Hle rau koj xwb, kuv mus hnav kuv cov khaub hlab muaj ntau ces. Txawm muab cev niag khaub ncaws khaub hlab no rau Nuj Koob hnav, ho Nuj Koob nqa ib ntwg nas. Ces Nuj Koob los mus nrhiav niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los los mus txog puag tom ob tug zos ces mus tias, ob tug tias, Ub, niag tsov tom ntsuag qia neeg na, yog leej twg nqa ib ntwg nas tsuag tuaj no? Ces tias, Niam ntxawm txiv ntxawm, es kuv twb yog Nuj Koob os, kuv yog Nuj Koob es kuv lawm lawm no, kuv nqa cov nas no tuaj es tsam neb tuaj rau neb noj thiab tuaj xyuas neb na. Tias, Phib, niag dab ntaus Nuj Koob pluag, niag ntsuag pluag nas qia neeg. Wb tsis noj tej niag koj, wb tsis noj, tej niag koj wb tsis noj thiab, qias qias neeg li. Koj noj no koj nqa mus koj noj es koj khiav rov qab mus khaub khaub hlab, niag dab dab tuag khaub khaub hlab, koj txhob los hauv tsev os, tsam muaj tuv tej na. Khiav mus khiav mus, txhob los txeem hauv no. Niam hlau tawv tawv tsis pub Nuj Koob los na. Tsis pub Nuj Koob los tsev ces Nuj Koob nyob nyob nraum zoov nyob nyob ces ob tug noog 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 Nuj Koob los Nuj Koob tsis qhia tias nws kawm cov los es nws kawm siab siab. Ces nyob nyob ces Nuj Koob txawm rov qab lawm os. Nuj Koob rov qab mus ces rov qab mus ces zaum tom qab no nws ho tuaj zaum thib ob ces Nuj Koob mus da dej huv ces nws mus tua qaib, nws hnub ntawd ces nws ntim qaib, nws ntim nqaij qaib ntim mov zoo ua ib lub zam seev tuaj, es ib rab qeej xyab qeej lias tuaj, tuaj ces tuaj mus txog rau ntawm nkawd zos ces nkawd tias, O, koj yog leej twg? Es niam ntxawm ntxawm, kuv yog me Nuj Koob os. Ub, koj yog wb tus me tub Nuj Koob los? Ntuj aw me tub, cas lawm ntev ntev koj yuav tsim txiaj tag npaum li no, koj niam tsis tsim txiaj. Los tsev, los tsev, los tsev, koj tus tij laug ces mus ua loj leeb ua dog dig nws twb tsis yug wb li. Niaj hnub no wb twb tsis muaj chaw nyob chaw khom li os me tub, los tsev, los tsev no ces Nuj Koob tsis los tsev lauj. Nws ua tom ntej rau ces chim chim siab nws zaum nraum zoov nws tias, Tau os, kuv nyob nraum no xwb os. Tias, Koj tsis los tsev, los tsev kiag, los los. Ces yig yig ces hu hu ces Nuj Koob thiaj mus tsev. Niag txom txom nyem mus txog twb tsis muaj tog zaum na. Ces me Nuj Koob mus txog tsev ces Nuj Koob mam mus muab me tsum los rau mov zoj zeeg rau. Muab kiag me tsum los rau rau ntawd mus nrhiav tais los dua qaib twb tsis muaj tais li. Ces me Nuj Koob muab qaib nthuav kiag, qaib vom nthuav rau ntawd, muab du tsuag tsuag rau, muab mov nplej nthuav kiag rau ntawd. Ces muab me nqaij me mov me zaub txhua yam, muab me dej qab zib nchuav coj los txawb tsuag hu ob niam txiv noj. Mas thaum ntawd mas nws niam noj quaj noj quaj, niam ua txuj noj quaj noj quaj. Noj quaj noj quaj, niam hais kuv tus me tub Nuj Koob, hais kuv tus me tub Nuj Koob. Tab sis Nuj Koob xav hauv siab tias koj siab phem, yog kuv lub ntuj tsis pab ces kuv twb tuag lawm, koj twb muab kuv lom tuag muaj peb zaug, mag ob zaug. Tab sis mas nim no twb yog lub ntuj pab kuv es kuv thiaj li ciaj li no. Ces nws txawm lawm ces nws txawm hais rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, es kuv tuaj no ces kuv tuaj hais neb rau zaum kawg es kuv yuav rov qab mus kawm deb deb, kuv yuav mus ntev ntev kuv thiaj los na. Es hnub no kuv thiaj li tuaj xyuas neb, tuaj nrog neb koom noj ib pluag mov li no xwb. Hnub xiab 15 no ces neb tuaj nyob puag tom kev tshuam tos kuv, kuv yuav tuaj mus na, neb thiaj pom kuv na. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm tias, Ua li os me tub, hnub xiab 15 ces wb mam tuaj nyob tom kev tshuam no ces Nuj Koob mus ces Nuj Koob mus kiag tau ob tug nees, kiag tau ob tug txiv nees ces coj tuaj rau tom kev tshuam. Nws twb kiag tuaj tau tom kev tshuam ces nws kiag tau tub mab tub qhe tuaj rau tod. Ces ib chim zoj xwb lauj ces ob niam txiv ntawd dhia txog siav qhe tuaj txog ntua. Nws vam vam tias nws yuav tau tuaj pom thiab tuaj txais khoom khuam tuaj txais nyiaj khoom plig. Ces me tub, koj twb xub tuaj txog los? Ces kuv tuaj txog no mas niam ntxawm, ntxawm kuv tuaj nyob no tos neb. Tuaj txog ntua ces Nuj Koos muab nws khi nkaus lawm, txeeb kiag tub mab tub qhe muab txiv pav kiag. Ces Nuj Koos hais no, ob niag neeg siab lim hiam, ob niag neeg siab phem. Kuv hais neb lub txim rau neb na, thaum kuv me nyuam ntsuag na kuv nrog neb nyob na, muab kuv tsim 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 peb zaug. Koj muab kuv tsim khaaj ib, koj muab ib lub ncuav lom kuv, tiam sis muaj txoj hmoo dev muab phoom poob, koj tseem muab kuv ntaus ib nrig. Khaaj ob, koj haj tseem cuab ib lub qhov tim kev kom kuv ua ntej kom kuv mag kuv tuag, tias muaj txoj hmoo lub ntuj pov, kuv niam kuv txiv pab kuv thiaj tsis tuag thiaj raug koj tus. Khaaj peb, koj haj tseem khawb dua ib lub pem roob kom kuv me es kom kuv los txoj pem, lub ntuj pov kuv, kuv niam lawv pab kuv thiaj mag koj tus. Niaj hnub no kuv thiaj tau ncaim koj muab kuv xa kuv mus nrhiav kuv, kuv lawm kuv nim no kuv loj tuaj, es kuv thiaj li muaj lub siab cia caub cia chim rau koj na. Kuv yeej tsis zoo siab rau koj ib sim neej li, kuv ces yog dim hauv qhov tuag los lawm xwb, tim ob tug me ntsej muag dev ntawm koj. Tub mab tub qhe muab nws khi saib, muab nws khi ib tug khi rau ib tug nees saib no ces muab niag niam hlob ne pav kiag rau ib tug nees luag, pav kiag tug rau niag txiv ces rho nplawm rau nees ces nees dhia ces muab ob niag ntawd luag ntshua ceg tag. Ces niag niam ntxawm txiv ntxawm thiaj tuag na. Ob niag ntawd tuag ces me Nuj Toog thiaj li mus ua me Nuj Toog lub neej ces nws thiaj mus yuav poj niam. Ces nws thiaj li mus muaj nyiaj, nws mus muaj me tub me nyuam, muaj poj niam, muaj vaj muaj tse tsim tsim txiaj, nws mus ua ib tug no caub mees na, nws ua ib tug caub mees kav ib thaj tsam ntawd, nws muaj tub mab tub qhe, muaj liaj ia, muaj nyiaj muaj kub ntau. Ces nws lub neej thiaj li ntseg kiag lawm vim yog txoj kev mus kawm txawj kawm ntse, vim tias kev chim siab, lawv ua ua rau nws, nws chim siab. Neeg no yuav tsim txiaj yuav txawj yuav ntse yuav muaj, yog muaj kev chim siab lawm lawv thiaj li ris siab, lawv thiaj li ciaj neeg. Ces zaj dab neeg los tas li no, nws luv luv li no xwb os, luv luv li no es lam mloog los ua laug hnub laug hmo, tej chim uas tsav tsheb mus zoo tsaug zog tej ces ho mloog xwb. Kom sawv daws ntsib lawm, sawv daws noj qab nyob zoo, peb ho ntsib lwm txoj.